Dans ces exercices 64 et 65, on nous demande d'indiquer si les fonctions f et g sont deux primitives de la même fonction petit f sur i. On sait, lorsque deux fonctions sont primitives d'une même fonction, qu'elles sont distinctes l'une de l'autre d'une constante. On peut donc éventuellement chercher si, déjà d'une part, on va vérifier que grand F et grand G sont toutes les deux dérivables, et ensuite, en calculant la différence grand F moins grand G, voir si on a une constante. Donc grand F est une fonction rationnelle, donc dérivable partout là où le dénominateur ne s'annule pas, donc dérivable en particulier sur l'intervalle, le dénominateur s'annulant 1,5, donc en particulier c'est dérivable sur 1,5 plus l'infini avec 1,5 exclu. Grand G est aussi une fonction rationnelle. Elle est donc dérivable sur l'ensemble de définitions, c'est-à-dire partout là où le dénominateur ne s'annule pas. Le dénominateur s'annulant en 1,5, donc en particulier c'est dérivable aussi sur 1,5 plus l'infini. Pour tout x de 1,5 plus l'infini, si on fait grand f de x moins grand g de x, on obtient 3 sur 2x moins 1, moins 9 moins 6x sur 4x moins 2. Ce qui donne, lorsqu'on met au même dénominateur, il faut doubler, 6 moins 9 plus 6x, le tout sur 4x moins 2. 6 moins 9, cela fait moins 3, donc on obtient 6x moins 3 sur 4x moins 2. On peut en haut factoriser par 3, 3 facteurs de 2x moins 1, au dénominateur factorisé par 2, facteur de 2x moins 1. Il nous reste grand f de x moins grand g de x est égal à 3,5, qui est une constante. On en déduit donc que f et g sont deux primitives de la même fonction f. Si vous vouliez la calculer, en dérivant l'une des fonctions grand F ou grand G, on obtient petit f de x égale moins 6 sur 2x moins 1 au carré. Pour la question petit b, si vous faites la différence grand F de x moins grand G de x, on obtient moins 3,5, qui est à la fois aussi une constante. Donc on aura aussi que grand F et grand G sont deux primitives d'une même fonction petit f sur i. Autre façon pour démontrer que deux fonctions sont primitives ou non d'une même fonction, c'est de dériver grand f, de dériver grand g et de voir si on obtient la même fonction. Donc on pose grand f de x qui est égal à sinus x moins cosinus x moins 1. Celle-ci est continue dérivable sur R tout entier. Et sa dérivée, c'est dérivée de sinus, cosinus. Dérivée de cosinus, c'est moins sinus, donc moins sinus, ça donne plus sinus x. Et la dérivée de la constante 1, c'est 1. Si on cherche la fonction grand G de x, qui est égale à racine de 2 fois le sinus de x plus pi sur 4. Celle-ci est dérivable sur R, comme composé de la fonction sinus et de la fonction affine x plus pi sur 4. On obtient g' de x est égal à racine de 2, facteur de la dérivée de ce qui est à l'intérieur 1, et la dérivée de sinus, cosinus de x plus pi sur 4. Ce qui nous donne racine de 2 fois cosinus de x plus pi sur 4. On voit bien que ça n'a pas l'air d'avoir grand-chose en commun, mais il faut aussi écrire comme faisant apparaître que du cosinus x. Donc on a les formules de duplication. Donc ceci, ça nous donne cosinus x fois cosinus pi sur 4 moins sinus x sinus pi sur 4. Il est temps de se rappeler des cosinus des angles particuliers comme dans les complexes. On obtient racine de 2 facteur de cosinus x
Cosinus pi sur 4, je vous rappelle que c'est racine de 2 sur 2, moins sinus x fois racine de 2 sur 2. Lorsqu'on développe racine de 2 fois racine de 2, cela donne 2. Divisé par 2, ça donne 1. On obtient donc cosinus x moins sinus x. On obtient donc, d'une part, f' de x, pardon, n'importe quoi comme soulignage, f' de x égale cosinus x plus sinus x. Et g' de x, c'est cosinus x moins sinus x. Ils sont différents. Donc, f et g ne sont pas les primitives d'une même fonction. Pour la question petit b, je vous ai dérivé grand F' grand F de x qui donne cette fonction-là, grand G dont la dérivée donne cette fonction-là. On voit donc que f et g ont la même dérivée. Donc ce sont deux primitives de la même fonction petit f qui est donnée par cette expression.